Ya resulta na mas o menos 600 mga surrenderies el Oplan Toktok Hanyo o Oplan Tokhang del PNP del fin del semana pasaw. Este el resulta del kampanya del PNP del Sabado. Nakulyanan mas o menos 300 mga drug users y pushers. El yaman surrender na mano del Police Station 4 na kulyanan. Asigun ese con el jefe del stasyon, Police Senior Inspector Elmer Solon. 161 drug users también del Barangay Taluksangay. El yarindi de la cuerpo na Police Station 4 del Domingo, donde 21 también de drug pushers. El yaman profiling sila aquel mismo tiempo na Barangay Putik. Poco más o menos 100 mga users también el voluntariamente yaman surrender na barrio opisyales por causa ng miedo que kanila likida la otoridad si hindi pa deskansa. Asigun pa con el kapitan del barangay, Jerry Perez. Chance ya este del mga tiene bisyo de droga para sali na malbisyo. Itrabahaya lang como un normal persona. Siyempre, yung biktima sila ng mga barkada, ng mga kilansina, pero kaya sila kambya tamin dila kilo bueno daw ang si Ari Ligansina kay tamire sila hindi bruma-bruma la kilo kampanya ng sina na droga. Este lang dia, yaman surrender también poco mas o menos 200 mga users y pushers desde Labuan, que personalmente yaman assess el Regional Director del Police Regional Office 9, Chief Superintendent Billy Beltran. Adentro del surrender de estos mga persona, el kanila impone responsibilidad el autoridad como el dalida del mga informasyon, como source de droga, y personalidad envuelto. Mandato también de ila el abuya una vez cada semana na estasyon de policía o barangay, el mandatory drug testing, y el community service na di ila barangay. Albert Luna, Dateline Zamboanga.